nhw'n ei bregethwr mawr. Gwych iawn. John, wyt ti'n cofio ni gyntaf yn meddwl felly? Bore da chi gyd, croeso i'r oedfa, hyfryd i weld chi gyd. A croeso'r Baneg i Eleri, a'r teulu, Eilian a Sian, diolch yn fawr lawr o Gaernarfon. Ni gyd yn am yr Arfon, ni gyd yn gwybod pa mor chwilfrydig yw e. Ond pan wedodd Arfon yn y cwrdd diaconied, fydda ni Eleri yn dod lawr o'r gogledd, fydda ni, yes! So, mae'n amlwg bod ti wedi gwneud argraff lawr ar Arfon yr Eichel. So, edrych mlaen i glywed yn chydig bach am dy hanes ti nes mlaen, ond diolch yn ddod a edrych mlaen i glywed y gair yn cael i agor gyda ti. Prynawn mewn dri, Eleri sydd â ni eto draw yn canolfan Eglwys Fethodistiaid. Am bedwar, mae Angor Grangestown yn cwrdd yn y Bay Church. A heno, byddwch chi siŵr wedi gweld y coeddiadau amdano fe. Am 8 o gloch, mae'n gymanfa gan ni sy'n dathlu agoriad swyddogol yr ystafell byw. So mae yn y Tabernacl yr Ais, Eilir Griffith sydd yn arwen y cymanfa. So os ydych diddordeb da chi, cofiwch am y digwyddiad arbennig yna. Wedyn, mewn i wythnos nesaf a digwyddiadau, mae'n hanner tymor i'r ysgolion wrth gwrs, felly does dim cwrdd gweddi nos Lun. Dydd Mawrth, mae'r cylch yn cyfarfod yng Nghaffi'r Roundabout, a mae croeso i unrhyw un i ymuno â'r criw i gael cymdeithas yno am hanner 10. Dydd Mercher, mae'n y griw bach o'n i lawr yn y Ganolfan Glud yn gwirfoddoli gyda'r digartre, a wedyn dydd Sadwrn am 10, mae'r criw Casti Sbwriel yn neud i gwaith yn yr Eglwys Newydd i gychwyn am 10 trwniad arferol cwrdd wrth y llyfrgell. Ac yna, i ni mewn i Sul nesaf, fydd i'r ail o dachwedd erbyn hynny, a fydd y ddwy oedfa o dan arweiniad Alun. Diolch yn fawr. Diolch i ti, John. Gwych. Mae hi'n Sul gofal iechyd heddiw, felly o'n i'n meddwl yn sy'n ni'n dechrau'n hwydfa trwy weddio dros yr ysbytai, a meddygon, a nyrsys, a pobl felly. Felly, gadwch chi jyst cael gair o weddiad. Dwi'n diolch i ti am ddod â ni at y diwedd yma. Ac dyn ni wir yn diolch i ti am ddod â Leri a'r teulu lawr at ni hefyd. Dyn ni'n gweddio dy fendith helaeth di arnyn nhw heddiw yn ystod y dydd wrth i Leri agor y gair. Ond dyn ni'n dod hefyd ac yn diolch i ti am y fraint dyn ni'n gael o cael byw mewn gwlad lle mae ne ofal iechyd rhyfeddol i ddweud gwir. Dyn ni'n gwybod bod yr ysbytai a'r system i gyd dan straen ar hyn o bryd. Ac eto o'i gymharu a gymaint o bobl yn y byd, dyn ni mor orientiedig. Ac felly, fel eglwys, fel dy bobl fi yma yn y gynesau y bore yma, dyn ni'n diolch i ti am yr holl ofal yma, meddygon, a nyrsys, a'r ysbytai, a'r gofal i bobl sydd â problemau meddyliol ac yn blaen. Dyn ni'n diolch i ti am y gofal dyn ni'n cael. A dyn ni'n gweddio dy fendith di arnyn nhw adlydd, ac byddi dyn ni'n cynnal nhw ac ni'n bendithio nhw wrth iddyn nhw weini i'r anghennus yn y gwlad ni. Dyn ni'n gofyn i ti felly, neu di yn hatgoffa ni yn ystod y dydd, mor freintiedig ydyn ni. A diolch i ti am ryfeddod dy gariad tuag ato ni yn yr un oedd yn â chawr go iawn. Iesu Grist yn hardwyr. Amen. Pan godes i bore yma, o'n i adnod ar y meddwl i, dwi'n jyst yn mynd i'r rhannu efo chi. Dyn ni'n dod i'r capel fel yma ac yn addoli fo'n gilydd, a dyn ni'n aml iawn yn meddwl, pan ydyn ni'n dod yma, mae dyma pryd dyn ni'n addoli, ond mae'r Bibl yn dweud chydig bach o wahanol. A mae'r adnodau yma o'r Rhufeiniaid yn dweud hynny'n glir. Am fod Duw wedi bod mor drigarog ar sgwrthoch chi brodyr a theorydd, dwi'n apelio ar i chi roi eich hunain yn llwyr i Dduw, cyflwyno eich hunain iddo yn aberth Dduw, un sy'n lan ac yn derbyniol ganddo. Dyna be di addoliad go iawn. Dyna mae'n gair yn dweud. Dyna be di addoliad go iawn. Nid y canu, nid yr dod ar fore Sul yn gymaint, mor bwysig ydi hwnnw.
ond yn bod ni wedi rhoi yn hunain yn llwyr i ddyw, o ddydd i ddydd trwy'r wythnos. Da ni'n mynd i ganu'r emyn gyntaf, sef, swn agor yn llyfr i'r lle iawn gyntaf, Mawl sy'n codi, dych chi gyd yn gwybod i, byddwch chi sefyll i chanu. Tynnu ni nes ata ti ddyn yn ystod y dydd. Fel yn bod ni'n gallu wasanaethu di fel disgyblion gwell yn ystod y wythnos yma blwyddyn. Amen. Wel, mi ddarlleniad yn yma. Ydych chi'n gweld yn bod hir i ddarllen efo fi? Ie? Rwy'n to, ydych chi'n ddarllen efo fi. Iesu gyda'r dŵr. Mae Iesu yn gwneud i ddisgyblion yn o'i grwch, a chroesi gosod o'i wain. A fel ei ddod yn o'n cyfran, aeth i ben mynydd mwyn cael lle tawen gwyddio. Roedd yno ar ei ennill ac roedd hi'n osi. Erbyn hynny, roedd y cwch yn bell o'r tir, ac yn cael ei daro ar y tanau am fod y gwynt yn ei erbyn. Yna, rhywbryd ar ôl sir goch y bore, aeth Iesu allan tŷ, gan gerdded ar ddŵr. Pan gwelodd y disgyblion ei cerdded,
roedd yn wedi dychryn am gwybodaeth. Ysbryd ydy, gan weiddi mewn ofn, ond dyma Iesu'n dweud, mae iawn, fydd beidiwch bod y cyfan. Ac hynny, os mae ti sydd yna, a ddim i fod at ati ar y dŵr. Iawn, dyma Iesu, yna'n cael o'n hedrych ar y dŵr, a dechrau cerdded ar y dŵr tuag at Iesu. Ond pan welodd o'r brif o'r gwynt, roedd yn ofn. Dechreuodd ysmiddo, a gweiddodd allan, a chryfu ar gwyrdd. Dyma Iesu'n estyn i lawr a gafael yno. Ble mae'n ffydd di, meddai'n pan nes i amaeth, wrth iddyn nhw ddringo i'n erbyn cwch, dyma'r gwynt yn torri. Dyma'r rhai oedd yn y cwch yn ei ffori, a dweud, ti yn mab Duw o iawn. A troffa fi o'r dyddiau pan oedd clwbiau eictid gen y gymesau. Chi'n cofio beth yr enw ar efo? Mas o'r bad, allan o'r gwch. Just dehongli ydw i'r goch. Yn un andros o falch o gael eri o fi heddiw. Ac dwi'n mynd i ofyn i Rachel wneud i gyflwyno eri i chi a holi un yr ail gwestiynau. Mae'r bwnt gofyn i fi wneud, rwy'n am bod i'n ffrindiau yn hwnna. Dyn ni am jyst gael di, dyn ni wedi chwerthin, dyn ni wedi crio, dyn ni wedi lot o bethau yn ymwneud. So, dwi'n nabod ti, ond dwi'n mynd i gofyn cyfle cwestiynau pobl eraill bod i'n nabod ti. So, ti'n iawn i ddechrau am lle ti'n dod o, amrywiaeth o lefydd wyt ti wedi byw o'n gan, a beth sydd wedi bod at ti'n seiclo bod yn. So Leri dwi. Da ni'n byw yn Gaernarfon. Nes i byw yn Blaen y Ffestiniog nes o'n i 8. A wedyn nes ni weld y gola a mynd i byw i Gaernarfon. Lythrenol gweld y gola. Wedyn nes i brodi Eilian ac ni byw i Sir Fôn. A wedyn ni mynd i byw i Gaerdydd. A wedyn ni Lynham o Eilian yn gwasanaethu pryd hynny. Buon ni capel St Andrews yn Lynham, a wedyn oedden eisiau dechrau teulu. So, nathon ni ddod yn ôl adran i Sir Fôn, i Sir Fôn i fyw i ddechrau, a wedyn dod yn ôl i Gaernarfon. A rheswm, da ni wedi indio fyny, sylwch chi yn Gaernarfon, sarch o fi'n dweud. Oedden ni chwilio am gapel, a oedden ni chwilio am gapel yn Bonfan. So, oedden ni gapel yn Llangefni, ond oedd y gwasanaeth yn y bore, oedd yr ysgol Sul yn y bore, a'r oedran gyda'r nos. Ac oedden ni eisiau bod yn rhan o gymuned fel teulu. So wnaethon ni benderfynu fynd rownd Gaernarfon, so wnaethon ni fynd rownd nocio'r drysau gwahanol. Wnaethon ni fynd ar eglwys oedd hi ar y maes, ac yna ddynas yn sefyll yn y drws yn bob noson. There's no Sunday school here, medde hi. Oce, so wnaethon ni fynd rownd wedyn i Ebenezer, a dyma ni'n mynd i fewn i'r capel wedyn nath yna. Ymlaen efo mas di. So dwi'n iawn, oce. So wedyn, a mae'r medicau erbyn hyn. So wnaethon ni rownd, a dyma ni'n gweld arwydd yn dweud Ysgol Sul 11 tu allan i capel Caer Salem. Dyn oedd hi'n bach yn hwyr rwan, achos oedden ni wedi bod rownd y llefydd nhw i gyd. A dyn pwyd yn dod allan, fel oedden ni'n cerdded i fyny, oedden ni'n dweud Ysgol Sul, o'n i'r sian. Mae Mari'n dod i'n gyfarfod fi. Meddai, dwi wedi dod i'r Ysgol Sul am 11. Meddai, Ysgol Sul oedd Dolion sydd am 11. So, mae'n dweud, tyd yn ôl sus nesaf. A dyna nathon ni. A mae hynny bron i 10 mlynedd bellach dydy. A mae o just, mae o fel dod adre. Mae'n gymuned. Just, amazing. Lwcus am nadwy. A beth am dy taith ffydd sydd nes ti ddod i'n hapus brys na? Beth sydd wedi arwain ti'n dechrau pregethu ar gan i'r gair? So, pan o'n i'n 8, dwi'n cofio eistedd yn Capel Fiwla yn Gaernarfon. Teimlad o Iesu'n caru fi, teimlad mawr ac yn dal yn cofio y teimlad yna. So, dwi wedi cael y moddi yn Christ ers yn blentyn. Oedd mam yn dysgu'r ysgol
syl oedd y ddwy nain, Lina a Llarwst, yn Gristnogion creu cadarn. Wedyn dwi wedi cael ymwyddi yn y bos yn ei ddweud, mae rai fi fod yn hollol onest pan nathon ni symud i Gaerdydd, dothon ni margyfil capel na fo am y flwyddyn na fo. Ond pan nathon ni symud i Leinham, gweld isio a colli cymdeithas capel a carwla i ddod i addoli, bod ni'n gallu addoli rhywle yn y car, yn dro bynnag. So nathon ni ddechrau mynd i fanna, a ni'n dysgu yn yr ysgol Sul, ac wedyn nathon ni symud yn ôl adre, fel dwi'n dweud, nathon ni gael Sian, a wedyn oedd Caersalem, mae jyst wedi dyfnhau y ffydd i. Dwi'n cofio ni mynd gwyl Caersalem, ac o'na afon yn Rhydag, a o'na ddyn o'r enw Phil Wyman yn pregethu, a nath o ddefnyddio geiriau nath annog fi i fynd i eistedd a llonydd wrth yr afon, ac oedd y teimlad goruwch naturiol ges i'n fanna jyst yn, wel, does a ddim amheuaeth yn ein holon ni. Ddim amheuaeth, ond mae hwnnw wedi dyfnhau, a fydd ai'n rhannu rhywfaint o stori arall lle ges i brofiad. Os da chi'n mynd i gymryd fi'n ôl, So ti wedi dechrau pregethu drwy'r pysgol, ni ydy'r tro cyntaf ti'n mynd i. Ie. So dwi'n falch o hynna. Ond hefyd mae gen ti deidio, so os ydych chi'n bod yn rhannu chydig bach am hwnna, a hefyd yn arbennig y gwaith ti'n gwneud o gwmpas advocacy a creu safe spaces yn y gweithred. A fydd i ddim yn deud, ond mae hwn di arwain at leri rannu mewn cynhadledd anferth i ddechrau yn Llundain. Faint o bobl yn gwrando yn y ti? 800 bobl yn gwrando yn y ti. Mae hyn yn difri. A rannu'r llwyfan hefo dyn Kerry Holmes yn Olympiad yn ymwneud. So, deud wrth y byd ni chydig bach am beth ti'n gwneud fel gwaith a gwaith yna a beth i gyd. Yn rheoli prosiect sylwi, ond pan roedd Sian ata ni yn dair nes i weld sut oedd creu awrgylch diogel wedi hi cael blodeuo. Nes i weld yr effaith arbennig o lle boddi hi mewn cariad. A da ni gyd eisiau teimlo cariad dydan. A nath hynny gweld be oedd Sian wedi gallu cyflawni mewn cartra diogol efo mam a dat. Neu fi deimlo bod eisiau hwnna fod yn rhywbeth oedd pawb yn profi mewn ysgol, mewn gwaith, mewn cymdeithas, mewn cymuned, mewn eglwys. So nes i lansio diogelwch seicolegol yn y waith. Mae yna lot o waith yn cael ei wneud yn yno, ond nes i lansio hwnna achos oedd yn rhywbeth. So ni'n gofyn sef chi sefyll os da chi'n gallu. Dwi'n iawn. Chi helpu fi efo'r jelly legs yma sefyll. So chi'n sta lawr, os da chi rioed wedi teimlo bod chi ddim yn rhan o'r rhywbeth, bod chi'n teimlo bod ti'n allan, so chi'n gallu sta lawr. So chi'n sta lawr, os da chi rioed wedi dweud, neu bod chi'n ofn yn dweud rhywbeth. Dychmygwch, mae bob un ohono ni, sy'n ni'n eisiau dychmygwch, bod pob un yma chi wedi teimlo fel ar i'w dron eich bywyd. Dyna mae'n dderbyniol ydy. A mae Iesu eisiau ni gyd deimlo rhan o'r rhywbeth ydy. Mae eisiau ni deimlo cariad, mae eisiau ni deimlo bod ni'n gallu siarad allan. A dyna pam nes i gychwyn efo diogelwch seicolegol. Ac o siarad efo 54 gwlad yn yr cynlledd yna, yr un teimlo beth, eisiau'n gofyn yr union beth yna lle. Ond oedd yr effaith yn anhygoel i chi weld o pawb yn dioddar o hyn yn rhyw dron yn bywydau. Dyna pam dwi'n dweud. I just wedi o'n bod ti'n gallwn ni fynd yma. I just wedi o'n sydyn. Diolch yn ti Alfred am y braint dyn ni'n cael yn agor ti ac yn dod i addoli ti. A diolch am y pobl ti'n dod i mewn i fywyd ni hefyd yn cael ysbrydol efo ni. A dwi'n eisiau just diolch am ei hyn a Sian o ffordd yma. Gwyddio fydd dysgwyd arnyn nhw a fydd yn bennig ar yna ni wrth i agor y gair bore yma. Bydd dysgwyd arnyn siarad trwy ni, bydd calonau ni yn cael ei agor yn barod.
Amen. Wych, dwi stedio wedyn. Da ni'n mynd i weddio eto rwan. Dwi'n jyst meddwl o'n cael yn dwi'n mynd yn ôl i flynau ffilio. Mae'n meddwl i mi yn Blaenau Ffestiniog bellach gyda llaw. Mae Josh Edwards sydd wedi bod efo ni bieithu yma wedi dechrau gwaith newydd yn y grau Blaenau. Mae'n lwythi o blant o bobl ifanc yn gweithio yn mynd i'w cyfarfodydd yma yn y blaen. Felly, nawn ni gofio Josh hefyd yn ymwneud. A rhag ofn bod chi'n dall, Caersalen ydy Eglwys Bedyddwyr yng Nghaernarfon, lle mae brawd cynnan, sef Rhys Llwyd yn Wynidog. Felly, dyna'r cyswllt efo Ebenezer. Os yna'n gwynciau gweddi, dechrau, mae holi, os yna'n bethau ar y llawn chi, dylen ni gofio amdano gweddi. Dwi'n wedi sôn am y gofal iechyd, yn beth arall. Sorry? Stafell byw, ia, yn ail lansio ar digwyddiad heno. Pryd mae'r agoriad yn y crwys? Dau bron. Pnawn yma, dau. Rhywun arall, rhywbeth arall ar eich calon chi? Neu rhywun? Rhywun awr y byd. Arweinwyr byd. Ia. Oce. Gadwch ni wedi o'n ymwneud. Ac rydyn ni'n plygio'r ymlaen gyma. A jyst yn rhyfeddu at ti. Fel oedd Lewi'n dweud, dyn ni'n rhyfeddu at dy gariad ti. A dyn ni'n gofyn i ti, ni'n galluogi ni rwan i agor y calonau o'r blaen di. Dyn ni'n gweddio bod ni deall trwy'r ysbryd glân yn dod ac yn cyffwrdd ni. A dyn ni'n diolch mewn byth bythoedd fas y beth. Dyn ni'n diolch bod ti'n fyw sydd yn darllen pob un ohono ni. Ti'n gwybod beth sydd yn meddyliau, yn calonau ni, ti'n gwybod beth sydd yn pwysau arno ni. Does na ddim byd o gwbl yn guddiedig o'r wrtha ti. Ac felly, dyn ni'n gofyn yn galluogi ni i dderbyn hynny ac i fod yn agored, ac wrth fod yn agored ar glwydd i gyfadde, yn beiau a methiannau i gyfadde, bod neu lawer o brofiadau mewn bywyd sydd wedi yn brifo ni, bod neu lawer o camgymeriadau dyn ni wedi gwneud, bod ni gyd yn euog o fod wedi dweud pethau ddylen ni ddim ac o falle beidio dweud pethau pan ddylen ni fod wedi siarad. Dyn ni'n cyfaddu ti ar glwydd o bod ni'n aml iawn yn gwneud pethau na ddylen ni hefyd. Helpia fi yn nerth yr ysbryd glân wyt ti'n gynnig i ni. Helpia ni ar glwydd i dy ddilyn di mwy ffyddlon. I dy wasanaethu di mwy diwyd. I roi yn sy'n yn llwyrach i ti. Yn diolch i ti am y gwahanol weithgareddau sydd yn cael eu cyflawni ar ran Ebenezer yn ystod yr wythnos sydd i fod. A dyn ni'n gwylio dy bendith di ar y weithgareddau hynny. Y cylch, ar y ganolfan glyd. Hyd yn oed pan fyddwn ni'n casglu sbwriel y bydd ei gyfleon i rannu cariad Iesu Grist efo pobl eraill. A dyn ni'n gweddio ar glwydd dros y stafell byw a'r ail o lansio yma ac yma'n mas o digwydd heno. Dyn ni'n gweddio gan diolch i ti yn y lle gyntaf am y gwaith sydd wedi cael ei wneud ar hyd y blynyddoedd. Y ffordd ryfeddol wyt ti wedi gweithio am y wythffordd ar ei ddechrau'r gwaith. A dyn ni'n gweddio ar hyd y gwaith yn parhau i lwyddo. Ac nid yma'n ysbryd di
y merthu ac yn arwen pob un o'r chi sydd yn gweithio i'r ystafell fyw. Gan di'r digwyddiad heno a'r pnawn yma fod yn digwyddiadau o lawennu, wrthryder ac o barodrwydd i wasanaethu deg o byd. A dyn ni'n edrych yn ehangach, edrych ar gyflwr byd ni adlwyddau. Fel y Malcolm yn dweud, mae angen y fath o'i sineb ar arweinwyr y cenhedloedd yn y dyddiau yma. Bod yna rhyw fath o ganlydiad bregus yn y dwyrain canol, dyn ni'n gweddio rhywsut arglwydd o bydd na ddatrysiad dyfnach. Ac y dal bydd pan bydd Iddew a Phalestiniad yn byw mewn perthynas gariadus frawdol a'i gilydd. Dyn ni diolch I ti fod neu bobl ar y naill ochr a'r llall sydd felly, ond dyn ni'n gweddio am fwy eto. A dyn ni'n gweddio arglwydd eto. Dyn ni'n gweddio dros y sefyllfa yn Ukraine ac yn gofyn I ti rhywsut arglwydd y garhau arwen y gwledydd I fod o hyd I ryw fath o anffrysiad o mannau hefyd. Fel bod yr rhyfel erchyll yn enw I ben. Mae fel lawer o broblemau mewn llawer o wledydd eraill ar hyd yn byd ni. Fedrwn ni ddim, sy'n amser I ni cyflwyno nhw gyd I ti unigol, ond dyn ni'n cyflwyno nhw ti rwan. Dawel yn calonau gan wybod o ti yn ymwybodol ar hyn. Gweddi ni ydy deled dy deyrnas. Gwneler dy ewyllus. Megis yn y neb felly ar y ddyn hefyd. Felly clyw gweddi ni. A dyn ni'n cyflwyno I ti lodau nesaf sydd yn wan ac yn bregus ac I dioddau o salwch yn ystod yr wythnos diwethaf. Yn cyflwyno'r henoed yn arbennig I ti ac yn gofyn dy fendith Di arnyn nhw. A lle gallwn ni enwi'r ei ohonyn nhw dawel yn colon erfod. Clyw wedi yn felly eglwyd yn cyflwyno'r cwbl yma I ti. Gan wybod mae'n byw I ti sydd nid yn unig yn gwradon o clywed ac yn ateb I gweddiau. Dyn ni'n gofyn y cwbl yn enw ac yn hynny'n Iesu Grist. Amen. Ganwn ni yn achleol ennill, a wedyn ar ôl I ni ganu, dwi am ofyn I wedi o'n blaen i'r arnyn nhw. Studiau. Sy'n wedi cael ei hoffa wedyn. Felly ti yn ymwneud â ti.
Bore da. Mae'n hyfryd bod yma ar bore braf o Hydref, cael reid yr distractions y byd i un ochr a bod yn barod ac yn ddisgwylgar. Teitl y bregaeth yma ydy Gwahoddiad i ildio ac i ennill. Be mae gair ildio yn ei olygu i chi? Dio'n rhoi gorau? Neu, fel udo Sian neithiwr pan oedd hi'n trio dangos i Arfon sydd wedi chwarae gêm, gear up. Gorau yma, dwi eisiau ni herio'r diffiniad yna o ildio. Dydy ildio ddim yn ei fath a rhoi gorau iddi. Nid pan mae o'n ymwneud â Duw. Swn i'n dweud chi bod yna gariad ar gael i chi sydd byth yn rhoi fyny arna chi. Bod chi'n gallu cael eich achub, bod eich holl euogrwydd, eich chwilydd chi yn diflannu ac yn cael ei atbrynu'n llwyr i fadda a'i ryddhau. Swn i'n deud chi bod yna dangnefedd i gael sy'n rhyddhau chi o'ch ofna. A'r cyfan sy'n rhaid i chi wneud ydy cael ffydd, ildio a dod just fel yr ydych chi. Swn i'n deud chi bod hynna i gyd yn bosib ac yn wir. Beth ydych chi'n gwneud? Heddiw dwi am, spoiler alert, gen Arfon di darllen be dwi am darllen i chi bore yma, ond dwi am darllen o eto. Swn i'n licio chi ddychmygu na chi di Pedr, yn eisiau chi deimlo fel Pedr yn y stori yma. Dyma Iesu yn gwneud i'w ddisgyblion mynd yn ôl i'r cwch a chroesi drosodd o'i flaen. Ar ôl iddo anfon y dyrfa adre, aeth i ben mynydd er mwyn cael lle tawel i weddio. Roedd yno ar ei ben ei hun a roedd hi'n nosi. Erbyn hynny, roedd y cwch yn bell o'r tir ac yn cael ei daro gan y tonnau am fod y gwynt yn ei erbyn. Yna, rhywbryd ar ôl 3 o'r bore, daeth Iesu allan atyn nhw gan gerdded ar y dŵr. Pan welodd y disgyblion yn cerdded ar y llyn, roedden nhw wedi dychryn am ei bywydau. Ysbryd ydi o, meddan nhw gan weiddi mewn ofn. Ond dyma Iesu'n deud wrthyn nhw, mae'n iawn, fi ydi e, peidiwch bod ag ofn. Ar y glwyd os mae ti sydd yna, medda Pedr, gad i mi ddod ati ti ar y dŵr. Iawn, tyrd, medda Iesu. Yna canodd Pedr allan o gwch a dechrau cerdded ar y dŵr tuag at Iesu. Ond pan welodd mor gryf oedd y gwynt, roedd arno ofn. Dechreuodd suddo a gweiddi allan, achub fi arglwydd. Dyma Iesu'n estyn ei law a gafal yno. Ble mae dy ffydd di? Medde wrtho. Pam nes di yma? Wrth iddyn nhw ddringo i mewn i'r cwch, dyma'r gwynt yn tawelu. Dyma'r rhai oedd yn y bwch yn ei addoli a dweud, ti ydi mab Duw. Go iawn. Amen.
Mae'r lluniau o Matthew 14, adnodau 22 i 22. Felly, yng nghanol nos, yng nghanol storm, mae Pedr yn camu allan o'r bwch. Waw, na chi ffydd. Sgynna chi ffydd fel Pedr camu a cerdded ar ddŵr dyfnder y dŵr. Dychmygwch y ffydd i gamu ar y dŵr mewn storm ac ildio ac ufuddhau i Iesu. Mewn Beibl Saesneg yma, adnod 25, byddai'n tynnu coes arno, byddai'n checio ar ei waith o, ond mewn Beibl Saesneg, mae adnod 25 yn cyfeirio at the fourth watch yn hytrach na am 3 o gloch y bore. Oedd y byddin Rufeinig wedi rhannu'r nos i fewn i 4 watch o 2 awr yr un o 6 y gloch yr hwyr tan 6 y gloch y bore, felly oedd o'n gywir. Felly, y pedwaredd watch na'n awgrymu bod y disgyblion ella wedi bod yn ymladd y storm na dros 9 awr. Yn adnod 26, mae disgyblion yn dychryn dydy maen nhw'n gweiddi ysbryd. Mae'r gair yn cynrychioli gair phantasma, term Groegaidd yn ymddangosiadau ysbrydol. Mae'n bosib dydy bod y disgyblion wedi meddwl bod yna ysbryd drwg yn ceisio twyllio nhw. Yn adnod 28, mae Pedr yn ateb Iesu gan ddweud, arglwydd os mae ti sydd yna, meddai Pedr, gad i mi ddod ati ti ar y dŵr. Ac meddai Iesu yn adnod 29, iawn, tyrd. A dyma Pedr yn camu allan o'r bwch a dechrau cerdded ar y dŵr tuag at Iesu. Ond pan welodd y gwynt, gyda ofn, a dechreuodd o foddi a gweiddi, achub fi ar y glwydd. Mae Iesu'n estyn i law a gofynnodd i Pedr, pam nes di am yma? Wrth gerdded ar y dŵr mewn storm ffyrnig, mae Iesu'n dangos pwy ydi e. Felly, does dim angen bod ofn nag ama. Tan welodd y gwynt wrth iddyn nhw ddringo mewn i'r cwch i ymateb ti ydi mab Duw, go iawn. Yr unig ymateb ydy cydnabod mae Iesu yn wir yn fab Duw. A hwn yw'r unig tro dwi'n meddwl yn Matthew mae'r disgyblion yn defnyddio y deitl yn llawn i anarch Iesu. Gai hyn, os dwi ddim yn gywir. Da chi'n dibynnu ar eich ymdrech eich hun pan da chi'n ymladd storm? Weithiau? Mae stori Iesu yn cerdded ar y dŵr yn ddangos mewn 3 o'r 4 efengil, ond dim ond yn Matthew, da ni darllen bod Pedr wedi cerdded ar ddŵr. Pa mor ryfeddol fysa tystiolaethu hynna'n digwydd? Mae yna gymaint i ddarllen o'r darn arbennig yma. Yn un, edrych at Iesu. Edrych at Iesu, para i edrych ar Iesu, y storm o'i gwmpas, edrychodd Pedr at Iesu. Ond, pan beidiodd edrych ar Iesu, be ddigwyddodd? O ddechrau sydd o. Egwyddor digon syml dydy, stormydd, edrych a parhau. Yn ail, ildio ymddiried cael ffydd. Ildio am ddiried bod ewyllus Duw yn well nad y gynllun dy hun, hyd yn oed mewn amgylchiadau anodd. Mae ffydd yn rhyddhau y goruwch naturiol. Profodd Pedr hynny do. Drwy ildio cael ffydd nath o gerdded ar y dŵr. Mae chydig o ffydd yn well na dim o gwbl dydy. Yr hedyn bach na sydd o'r gallu i dyfu. A'n drydydd, rhoi drosodd i troi fyny, i give up. Mae ofn yn mynd i boddi ni. Mewn ffydd cerddodd Pedr ar ddŵr. Heb ffydd dechreuodd suddo. Mae Iesu yn achubwr. Achubodd Iesu Pedr o foddi. A mae Iesu eisiau dy achub di. Rhoi drosodd dy fywyd i awdurdod a gofal Duw, sy'n weithred pwerus iawn, nid arwydd o wendi.
Mae'n golygu gollwng gafal ar straen, ar blinder, a geisio rheoli bob peth eich hun, ac ymddiried yn niwl yn y trin. Ymostwng ac i fyddhau i awdurdod Duw a bod yn ddilynwr Iesu. Dysgu a tyfu i drystio bod Duw yn sofran, a dy fod yn gallu gadael fynd ar yr hyn ti'n dal afal ar, a mae yna rhyddid a heddwch yn yr ildio yna. Drwy ildio, da ni'n derbyn tangnefedd. Y cyfan da chi angen gwneud ydy'r rhyddhau eich ofnad i Crist a chaniatáu iddo anadlu i dangnefedd i mewn i'ch calon chi. Yn lle dyheu am dangnefedd Duw i ddod i mewn i ollwng ni rhydd o'r ofnad, mae angen i ni newid y persbectif yna dipyn bach. Mae'r rhyddhau ofna ni yn caniatáu i dangnefedd dilyn. So mae'r rhyddhau yn ofna ni i ddew yn golygu bod tangnefedd yn dod. Ei hildio iddo. Pan da chi roi pob peth yn ei ddwylo ac yn fodlon agor eich clona yn fawr ac yn llawn, yna tangnefedd fydd eich canlyniad chi. A wedyn dilyn. Pan mae Iesu'n rhoi gorchymyn, da ni ddilyn. Tyrd. Doedd o ddim yn gwneud unrhyw synwyr nag oedd i gamu allan o cwch mewn storm i'r dŵr. Ond dyma beth i ildio ac i ddisdod. Ffydd yn syml wedi cymryd cam nesaf. Mae gennych chi ddewis poeni neu addoli. Cymerodd Pedr y cam i mewn i'r dŵr a wrth ffocysu ar Iesu, cerdded ar y dŵr. A wedyn tynnodd ei sylw oddi ar Iesu a colli sylw ar y cam nesaf. Mae Iesu yn barod i chi weiddi allan yno fo ac estyn allan eich llaw iddo fo mewn stormydd neu mewn tawelach, amser tawelach. Mae Iesu eisiau estyn i law i chi a newch chi ddarganfod wedyn eich hun yn ôl yn y cwch Iesu wrth eich ochr, gwynt yn tawelu ac yn ôl ar eich cwrs. Mae yna stormydd yn mynd i godi. Da ni wedi bod trwy lot o stormydd. A dwi wedi teimlo am digon aml mod i'n suddo. Ond da chi'n edrych ar yr unig achubwr sy'n gallu achub chi a tawelu'r storm. Dewiswch ei bresenoldeb, ei bŵer, a'r addewid yr amgylchiadau a fyddech chi yn rhyfeddu. Fel y disgyblion ar y gwch. Ymddiried yn Iesu i ddod â iachad, trawsnewidiad, gobaith rhyddid, hyd yn oed mewn storm, a gwybod ef sydd yno i achub chi. Efallai nid yn y ffordd ydych chi'n disgwyl, ymddiried yn ei gynllun o, yn ei weithredo o, bod nhw tu hwnt ella i'ch dealltwriaeth chi. Mae gynno fo lwybr tu hwnt i hyn ydych chi'n gallu weld. Fel mae'n dweud yn Diarhebion 3 a nodau 5 a 6, trystia'r arglwydd yn llwyr, paid dibynnu ar dy syniadau dy hun, gwrando ar neb, bob amser, a fydd o'n dangos y ffordd iawn i ti. Mae'r gwahaniaeth o ganolbwyntio ar Iesu fel Pedr a'r gwahaniaeth o dynnu dy sylw i weld yn glir yn y darn ydy. Ond cyfeiriad arall pwerus yn y Beibl oedden ni'n edrych ar yn yr wythnosau dwytha yn Caersalem ac yn y grŵp cymuned. Paul yn Rhufeiniad 8 yn sôn am fyw fel cythwas ofnus a byw fel plentyn i ddew. Ydych chi'n gallu meddwl am enghreifftiau yn eich bywydau chi lle ydych chi wedi byw fel cythwas ofnus? Ydych chi'n gallu meddwl am adegau pan ydych chi wedi byw fel plentyn ddew? Mae'r gwahaniaeth yn anhygoel yn dydi. Lle bynnag ydych chi heddiw, mae gen Duw dasg i chi. I mawr, i bach. Maen nhw'n i gyd yn arwyddocaol i Dduw. A dyna pam mae torri gafal ar ofn ac ildio yn rhyddhau ni i ddeud ia i Dduw a cerdded trwy drysa mae yn agor. Mae'n bwysig dydy ni ymddiried yn efo.
bydd o'n paratoi ac yn defnyddio yn y pethau mawr neu yn y tasgau bach. Pan mae'n arwain chi i rwla annisgwyl, mae geiriau Mathew 4:19 yn deud, dyma Iesu'n galw arnyn nhw. Dewch, dilynwch fi, a gwna chi'n bysgotwyr sy'n dal pobl yn lle pysgod. Dewch. Mae'r gwahoddiad yma i fod, dydy, tyrd. A da chi'n newid y byd wrth ddeud, go on, os o'n i'n deud yn Gynarfon. Bydd yn fawr, cam a mewn, ti'n gryfach yn nyw. Ti'n cael heddwch yn nyw. Ti'n rhydd yn nyw. Ti'n ddiogel yn yr ras Duw. Fydd o efo chdi. Mae o efo chdi. Paidwch â digaloni, da da chi'n deall os ydy pethau ddim yn mynd yn dda ffordd da chi'n disgwyl neu maen nhw'n edrych yn brawchus. Dilyn fi. Dalia ar y gwirionedd yma. Gadael i Dduw o leio'r ffordd gam wrth gam. Oedd Iesu wedi byw ei fywyd wedi ildio'n llwyr i'r arglwydd. Yr hyn a naeth oedd yr hyn a gyfarwyddodd Duw iddo fo wneud. Yn roddodd i Dduw hyd yn oed yn y pethau nad oedd o am ei wynebu. Ildiodd Iesu ei fywyd yn gyfan gwbl ein mwyn ni, dy di. Oherwydd hyn, oherwydd i Iesu ildio i'r eithaf, sa'n ni'n gallu dod at yr arglwydd dydan, dod o hyd i'r heddwch na, yr hyddid na, y llawenydd na, i waredigaeth yn union lle da ni, just as we are. Yn 1 Pedr 5:5-7 mae'n deud, os newch chi blygu i awdurdod Duw a chydnabod eich angen, pan ddaw'r amser bydd o'n anrhydeddu chi. Rhowch y pethau da chi'n poeni amdanyn nhw iddo fe, achos mae e'n gofalu amdano chi. Mae gan yr RNLI, mae Sian wrth i bod efo Saving Lives at Sea, bydd i gwylio lot yna fo. Ond mae'r RNLI gyda nhw gyfoeth o ddyniadau sicrhau ymwybyddiaeth am ddiogelwch nhw'n dŵr. A un o'r straplines ydy float to live. Os da chi'n disgyn i mewn i dŵr, maen nhw'n cynghori chi i ildio yn y dŵr. Nid ymlaen. Maen nhw'n cynghori chi roed eich pen yn ôl, ymlacio ar eich cefn, a ildio i reoli'r corff. A dyna di'r gwahoddiad i chi i ildio. Ildio'ch pryderon, eich feichiau, ymddiried yn nyw a deall bod yna gwir nerth yn dod o adael afael ar hunan ddibyniaeth. Roedd paradrwydd Abraham doedd yn ôl barod i aberthu i fan yn dangos dyfnder i allu i ildio yn llwyr. Pan o'n i'n blentyn, dwi'n cofio chwarae gêm. Oedd Cofis Gaernarfon yn galw Trustful. Rwy'n di chwarae Trustful? Oes? Na? Ilan ti'n mynd i ddod i fyny? Chdi eisiau dod i fyny ar llwyfan fyny. So, dyma di Trustful. Dwi'n colli fi yn bwysau. Dwi'n rysyn? A dyna di'r gwahoddiad da ni'n gael i ildio yn gyfan gwbl. Mae ildio i Dduw fel y fuddugoliaeth eitha, gan ganiatáu iddo fo gymryd rheolaeth dros eich bywyd a tywys chi. Mae'n golygu dewis ymwybodol iawn, yn benderfyniad dyddiol tro ar ôl tro, ac o foment i foment, i ollwng gafael ar y reolaeth yna, yn enwedig pan da ni'n gwynebu pryderon, amheuon a cofnau. Mae'r dilyn yn trio hau. Da ni angen ffydd dydan. Mae'r perthynas dyfnach gyda Duw wedi adeiladu ar ffydd, a mae ildio, a dwi'n sôn am gwir ildio, dim ond yn bosib pan da chi'n ymddiried yn nyw mwy na'ch eich hun a'ch dealltwriaeth eich hun.
Nath Ilian a fi a Sian fynd am dro nos Fercher ar ôl swper. Athyn ni am dro i dre, nathyn ni bicio di Morrisons sy'n ôl rhywbeth bach i roed yn bocs bwyd Sian. A nath Ilian sefyll tu allan fel gŵr da, yn gwytsiad amdano ni tan at Sian a fi fynd i fewn a cael busnes bach. Wedyn welish i'r 4 juice, cranberry juice ma, oedd o ar offer. Cranberry juice. Dyma ni allan o siop efo'r be o Sian angen i bocs bwyd ar 4 cartyn rhwmba. A dyma Ilian fel gŵr da yn cymeryd nhw o fy mreichau fi. A dyma 3 o'n ni'n cerdded adre. Oedd Ilian yn falch o gyrraedd adre a rhoi'r cartons trwm na lawr. A dyna beth sydd ar gael yn Crist, ynddo. Rhoi y baich trwm i lawr wrth droed y groes a cherdded yn rhywun mewn ffydd heb y cadwyni na. Bu farw Iesu ar y groes i gladdu'n pechod ni. Ar y 3ydd dydd cododd o'r bedd tywyll i fuddugoliaeth y golini. Mae Iesu'n galw'n henwa ni. Mae o isio ni redag i fewn i freichau fo yn union fel yda ni. Dim ond chydig o ffydd da ni angen. Tyrd i gael fachyd. Tyrd anheuon iddo fo. Dy gwylydd iddo fo. Dy orffennol iddo fo. Dy boena iddo fo. Tyrd a perthyn iddo fo. Tyrd a credu yno fo. Rhod y fywyd iddo fo. Da ni'n disgwyl am tyrd, ewch. Rhannwch y gair gyda eraill yn newyddion da yna. Fel y Pedr, camu i mewn i'r dŵr. Mae Iesu yn achub ni. Dewch i gredu. Trystio trwy'r stormwydd. Ond be allan ni'n neud? Sut da ddim wedi gymeryd y camna o ffydd a ildio? I ddechrau, byddwch yn anfodlon o fyw bywyd dan straen, bod yn barod am y newid yna. Adeiladu eich perthynas personol efo Duw drwy darllen eich Beibl. Gweddio i ddysgu mwy am pwy ydy Duw ac i ymddiried yn llwyr a gweddio am yr arweiniad yna. Ac nabod bod chi angen achubwr sef Iesu Grist. Mae o'n cynnig rhodd o ras, trigaredd a thangnefedd. Profi ffafr Duw heb i ni hyd efo, i gymorth tynner drwy'r amser calad yna, a gallu dibynnu ar nerth dwyfol, a chael gorffwyso'n dawel ac yn ddiogel yn mynwes Duw, yn ymddiried yn ei gariad ac yn ei ddarpariaeth. Mathew 11:28 yn dweud, dewch ata i, bawb sy'n cael eich llethu gan ddeichiau trwm, a rhodd i orffwys i chi. Mae Iesu yn eich gwahodd chi. Tyrd. Dwi eisiau pawb cael mwynhau y llawenydd sydd wedi gael yn y gwirionedd yma. A dyna pam dwi'n sefyll yn yma heddiw. Fel dilynwyr, da ni'n gallu rhannu'r gair gyda na rhannu'r gwirionedd, fel bod eraill yn cael mwynhau y bywyd a'r cysur da ni'n gallu mwynhau. Ga mynd yn ôl i'r cwestiwn eisiau ond chi ar y dechrau. Swn i'n deitha chi bod yna gariad ar gael sy'n byth yn mynd i roi fyny na chi. Bod chi'n gallu cael eich achub. Bod eich holl euogrwydd cwylydd yn diflannu ac yn cael ei adbrynu'n llwyr. I fadda a ryddhau. Bod yna dangnefedd i chi gael yn eich ofna. A'r cyfan da chi'n gorfod gwneud ydy cael ffydd, ildio a dod just fel yr ydych chi. Be os di hynna'n bosib ac yn wir? Be os ydych chi'n gwneud? Dwi am adael 4 gair efo chi yn ymateb i hyn. Edrych. Ymddiried. Ildio. A dilyn. Dyna'r oll ma'n i ofyn. Na i adael Ioan 14:6 efo chi. Fi ydy'r ffordd at efo Iesu. Yr un gwir ar bywyd, does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy fi. A Ioan 20
adnod 29, ti wedi dod i gredu am dy fod i wedi ymweld di, meddai Iesu wrtho. Mae'r rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael ei bendithion fawr. Gai weddio ar eich rhan chi, ac os ydy'r gweddi mewn ffwrdd eich calon chi ymuno yn y weddi. Duw dad, dwi'n ymrwymo fy nghalon i ti heddiw. Fel mae'n deud yn Salm 25:4, dwi eisiau dy ddilyn di arglwydd dysgad y ffordd i mi. Dwi'n agor yn nilo o'th blaen ac yn rhyddhau gafal ar fy mywyd, fy mhethau, fy ewyllus a'n gweithredoedd. Dwi'n dewis ymddiried yn dy ffyrdd di uwchlaw fy ffyrdd fy hun heddiw. Dwi'n eisiau ildio yn llwyr i ti. Gofala am bopeth. Gad i mi ildio yn ddyddiol i ti gan mwrdd gam. Dwi'n ymrwymo fy mhoenau ti. Dwi'n ymddiried dy fod ar waith yna fi ac yn hoff aelod o fy nheulu i. Rhodd y law am ddiffynol Iesu dros fy nheulu. Os oes unrhyw rhan o fy mywyd neu fy nghalon yr wyf yn glynu yn rhyd un anyn nhw, datguddia rheini ac cynydda'r ffydd gan ddysgu ni i ildio. Helpa fi i ymddiried yn y tŷ lle bynnag ti'n arwain fi, efallai na fyddai bob amser yn ddewr, ond byddai'n ddiogel yn y tŷ. Helpu mi dderbyn y tasgau hynny ti'n rhoi i fi boed yn fach neu'n fawr, gad i mi brofi yr hyn yr wyt ti'n gynnig i mi helpu, i mi rannu'r gwirionedd efo eraill. Iddo nhw cael mwynhau yr hyn sydd i'w gael i bob un o'n ni sydd yn ildio i ti. Ti yn abod fy nghalon. Yn enw arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch. A galon i ti, Mary. Edrych. Ymddiried. Ildio. A dilyn. Ond e gymaint yn y breges ne. Un peth bach. Gai jyst gorffen trwy ddeud stori bach. Ond yn rhannu efo Leri a Gillian Sian neithiwr. Yn y ffrind i mi, oedd o di dod i'n abod Iesu Grist, oedd o'n droi gefn ar Iesu Grist, oedd o'n sal iawn. Ac oedd o'n mynd at rhyw bobl i ofyn iddyn nhw weddio drosto fo ac yn y blaen. A dda'r un hwyr ddweud wrtho fo, bod gynno fo ddim digon o ffydd. A dwi'n meddwl bod yna lot o bobl yn y capeli wedi meddwl does gynno i ddim digon o ffydd. Ond fel oedd Leri deud, ffydd bach yn rhyddhau y goruwch naturiol. Os ydym eisiau profi'r goruwch naturiol, profi Duw go iawn, ffydd bach sydd i angen. Felly gadwch chi gofio 4 gair ne, edrych, ymddiried, ildio, a dilyn. Ganwn ni Renyn ola sydd yn gyfle i bob i ymateb i Iesu Grist. I ymateb i alwad Iesu Grist. I glywed hon. I glywed dyna'r lens. Galw arna ni i ddod a golchi wyliau i gyd y ddamol ffordd ni.
Ar y diwedd yn credu, gadwch i ni rhannu'r gras efo'n gilydd.